Helo, Sian Williams o Fferm Pwyll Calch ydw i, a dwi yma yng nghanol y cyffro yn Sioe Cilicwm. Wel, Gethin Matthias o Biaf Thyr Oen, beth yw ti wedi bod yn dangos heddi yni? Dangos heddi o'r Cymraeg heddi, a di ennill gyda hwrth blwydd. Da iawn. Unrhyw fath o lwyddiant arall ti bod heddi? Do, yn lle sef defed a fwy menw a fwy'n gwybod. Esther Jones, fi'n deall bod ti wedi bod yn dangos caseg heddiw. Sut lwyddiant ces ti? Do, ni ddim fel cynta a ail. Mae'n good show, sef wedi bod yma ymlaen, so wedi cael rhai offer. Ti'n meddwl bod e'n ffordd o gael gymdeithas gyd â gilydd? O, di. Y crowd mewn fyna, so di. Davina Price, wych chi gweld bod llawer o gacennau yma. Sut lwyddiant chi wedi cael? Wel, wedi cael llawn wobr i gyd. Ond jyst y hwyl o gystadlu, ddim yn mynd mas i ennill, ond jyst i cael gystadlu a cadw troi lleol i fynd. Beth mwy o pwysig. A beth ych chi wedi bod yn cystadlu ynddo? Wel, y cish fyna a'r rhyw plan. Fi'n tueddol wneud pethau ni'n licio bita gyntre. So. A chi wedi ennill y cish a'r plan, ti'n fe? Do. Coffi cake fyna, so yn trwy'n rhaid ffa'r coffi cake lawr. Achos o'n neb yn rhi cyn ar y coffi, so gewn ni weld. Oedd e'n anusgwyl iawn ych chi ennill den? Wel, oedd, oedd. O'n i ddim disgwyl o gwbl. Da iawn chi. Wel, Hugh Lewis, Llywydd y Sioe, sut deimlad yw ei fod yn Llywydd y Sioe flwyddyn hyn? Mae'n deimlad hyfryd iawn. Dwi wedi bod yn unigol o Cilicwm. Byw bant os dros 10 mlynedd yn ugain nawr. Oedd yn ad yn fach am oedd y cymiti blynedd yn ôl. Mae'n fod mae heddi yn dod memories da yn ôl i fi i gyd trwy'r amser. Mae'n bobl, dwi'n mynd i gweld os blynedd hefyd. Siow arbennig ydi. Felly ti'n mwynhau profiad? Oro, mae'n mwynhau, ond ni'n eitha'n arfas bore, mae'n segwnes i yn fel yna, ond mae wedi bod yn siow arbennig a gwrdd ag ymwneud o bobl yn nabod os brydau yn ôl a i fyd gweld y safon o'r judge o'r bethau fyna, y safon o'r cwn a'r David a'r cyffiliau yn arbennig o dda. Wel, Emyr Jones, stiwad gysadleuaeth David, pa gysadleuaeth maen nhw'n beirniadu nawr? Maen nhw'n beirniadu nawr yw'r hwn le nhw unrhyw fryd isel, o'r continent, fel fyddwn i te. So o'r Texels a'r Beltex a'r Charlies. Mae wedi bod yn ddefnydd brysur iawn i ti, fi'n siŵr? A ni'n mynd i mewn siŵr brysur iawn le ni. Mae wedi cael sioe dda iawn o ddefnydd, na ni'n bles iawn. Mae'r safon yn uchel dan? Safon yn uchel iawn trwy'r amser. So wedi gweld rhai sydd wedi ennill y Royal Welsh yn dod mae heddi a ni'n cael cystal preis. Wel, Gwenno Lewis, Tyn Llwyn. Wy'n deall bod chi wedi bod yn dod i'r sioe yma ers blynyddoedd maith. Wy wedi bod yn dod yn gyson a wy holl amser yn mwynhau dod i'r sioe Cilicwm. Mae wastad bob amser yn sioe dda iawn. Chi'n meddwl bod e'n ffordd o gael y gymdeithas lleol i gyd gyda'i gilydd? O, yn bendant. Wel, Flea Richards, enillydd y Young Handlers. Sut wyt ti'n teimlo? Iawn, diolch. Ti'n hapus bod ti wedi ennill? Ydw. A ti'n joio dangos David? Ydw. Ie, ti wedi bod yn dangos mewn unrhyw sioe arall? Ydw, sioe Banquo's Feeling. O. Ges i gyntaf. Da iawn ti, so ti'n bach o professional den. So ti'n gobeithio i wneud hwn yn y dyfodol hefyd den? Ie. Iawn. Os enw i'r ddafad? Noodles. OK. Champion goes to the Charlene Cagwe. Should they make a show? Oh, over the moon, honestly. I mean, it's feeling well, brilliant. On a wife, you've been very proud of you. Oh, a lot of wife, you've been very proud of you. Dwi'n ffa prod o hwyr fynd i'n honest, dwi'n mynd fynd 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 bod tro a mae wedi gwyffo'n fa hefyd fi. Beth yw e? Siarl ei yrling ddam yw e. So mae'n mynd llogau getre ar y floc o pedigree sydd â fi. Gwych. Llewch chi ar y môr ti? Diolch o hwyr ti.